kanti awungifuni nenzeni hayi mina into engicasulayo ukuthi wena wacama usuduma shakagala ngokugida yileyo nje engicasulayo nanokuthi-ke nje usilokhu udumile nje kuyimanje nabalandeli abaningi thina nje abethu bayancipha ayisuka hayi ngeke awu nangomunye nangesala wena-ke hayi ukuthi nakomo wasuwacula nakosha inkinga yenu ninomona anifuni ukubekezela anifuni ukwamukela ithuba lomunye uma kusele lomunye ake nikho lomagama emva kwami nkulunkulu sisize nathi sidume njengedawulenze nathi sithandwe njengokhuba kanini inkosi yamakhosi nakho sengizoduma-ke manje yimi wathi ngumshayi wengoma kuzojabula bonke abafundi basemayunivesithi bethi hekwabona kokhu i-GUT yavuma imangosuthi yavuma i-UKZN yavuma i-GUT yavuma i-UJ yavuma ivesi yavuma i-UNIQUATU yavuma kanye nongoye liyavuma futhi liyavungasela ngokuhlabana kwayo kokhu yiwo lo mbala oblue sakaza bike nabo kamshengu yini nanibethu uhlele emsakazweni yaphuma phambili yabokhu bacele bazona bona laba omathembele egencini thina sibe sithembele emazineni ithi ubode wajika mafilelaleni siye senje utshwala siphethwe yini namhlanje wahamba ugogo sibone ngenkomi yekutshala izinhlabathi ukuthi zeyishuka imbodla lapha emnyama hawu yini manje wena hayi ngibona ukuthi manje seyiqeda ibongo kodwa awukangiphenduli hawu ufuna uduma ngami nawe washatu senajwayela kodwa ngecula la ngocula ngenkani-ke namhlanje akho muntu adumisa omunye angithi ngisezeni niyacula-ke shaya igini kumnandi duma phela hawu sakhala kuphela kuphe emlonyeni awuze yimi wathi ngumagada kungwini eshakaza ababhemu yize uvalo yamuncuba nethambo layo ngisho incuba iziyafa ngazomfisha imfisho umfakazami ngiphansi emzini mkhulu angithi vele ngiyathanda emzini mkhulu phambili ngomzini mkhulu yimi wathi ngumatshambashiya thuba ikuku nyawuzeke yaqoba siyafulathela sangikhumbuza mabhenanyana wajabula uwelile umntakamkhulu umquba kaqubu ungenceni uququde uqatholo vele iqatha kamsiza ukunuka wajabula uzimjalo zinika umntakaliyena wajabula umdonsa ongadonseki uma uthi udonsa vele kudonseke wena lo udonsayo 2 multiply by 2 kunye kubili kuthathu wakuthatha kuyabhanseka kodwa mina ngithi zingane sesiyohlangana kwidiski yami elandelayo emva kwenyanganyana nje ezimbili bese siphinda kuba njalo angisakuniki ithuba-ke manje yiwa lambala